DM-nya tinggi loh, minta handphone. DM-nya itu. Kelas 2 ya sekolah. Sudah. Kelas SD. Nah, bareng-bareng. Ini dari sana. Masuk video dari sana. Bukan, yang di rumah. Pakai bandar. Oh, nah. Ini salah. Ini. Ini. Bisa nih, besi yang Nah, sebelahnya. Nah, nombor. Jarak. Iya, sini tangannya. Untuk dapat yang bagus. Dah, angkat. Balik. Oh, pintar, ya.
Betul. Dah, siap. Ya. Jadi, Ayo. Tanya Om boleh tak kalau siap makan terus baling main handphone boleh tak?